Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zo ngwandzao, e mwanama Yusuf, mwananyasi Yusuf Said Saweni, ikao harumwa e Ngazidja kamili, wanu wamdjuwao, zo watwaniya wahahe, ringe shipvadzima Farantsa, hata riwaswili Genève, rika mwe shipvadzima karidja paro mwana, rimswamihi ho djimbo kwao wanadamu wa Komori, walona imani. Sa izo nakahandza nambe. Nakahandza nambe, Yusuf Saidi, hafu, harumwa zifungo. Ye Azali yapvahe zifungo zihisa, hau ngo mko harumwa zifungo. Ngaribahatishe urire. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaridjumrao omdji wa Mtsaweni, ye madziho ya almarhum al-docteur député Fundi Yusuf Said. الصلاة على الرجل يرحمكم الله. Hamadi, nunga mjunda wa msiri wa Juma. Ngomswaliao tsena? Ah, ngomswaliao. Samahani, samahani, samahani. Samahani, samahani, kwezi. Samahani, samahani, samahani. Kado ya pvili, baadhi ya wandru kuswali ya kado ya ndani ya bunge. Kwatsula wahudja, nge lazima rekesha bashi. Holiho, mara ya mwando, rika umswalia karidja wahira renga ramwaisani, au nge wandru wamika wadja. Mara pvili, hauswalia almarhum, al-docteur Zamani Yusuf Said Kamzima, miongoni mwa emasampanga wahe amani no usalama wakahandza yentsi ya Komori, amba Mwenyezi Mungu lo mkhitarimu, Mwenyezi Mungu namkufirilie, namlaze pvwadjema. Nasi ngaridjumrao randzi damu Mtsaweni, mahala ikao nde yazaliwa. Nao sina Abdallah Rifki, yatrende ya swala ya maiti, kwamba Claude Mortier, oliho ikataka ya harumwa libakia la handani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. اللهم ارزقنا فكرا بلا بلاء، وعملا بلا رياء، وعفوا بلا عذاب، مغفرة بلا عقاب، وجنة بلا حساب، ورؤية بلا حجاب. اللهم تب علينا قبل الموت، وارحمنا عند الموت، ولا تعذبه بعد الموت، ولا تعذبه بعد الموت، واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل الأرض عن جنبيه. اللهم إن كان محسنا فزده إحسانا، وإن كان مسيئا فارحمه وتجاوز عن سيئاته يا رب العالمين. اللهم بحق محمد وآل محمد لا تعذبه. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله، نجسم ايدي. بسم الله. Aninga bwa Johnson. Bwa Johnson, mara zamu. Ewa, ndo wapviri. Shelemi, zuma zinu, mheyo. أحسنت، شكرا. بسم الله، اللهم صل. Hein ? Hein ? الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. Mwangoda hunu. أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فكانوا قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. إلا البلاغ المبين. Hama de namna ikao ngamdungao, ngamdungao. Samahani, samahani. Wakati unu ngaridjo ishiliya Hassan Ahmed El Barwani, mdzima miongoni mwa wakombe wa siasa wahe ntsi yahatru, waka karibu na almarhum Docteur Youssouf Said, rishiliye mbapvi ye maelezo yahe harumwa usura. Bismillahi Rahmani Rahimu. Wakati ya mada unu sontsi piya harumwa she imani shahe ni mndru Islamu. Na hani mndru ikao haenshi na ni mwanadamu ikao de yari homo ha leo. Zo piya Mngu de ufanya. Na izo ikao ndizo raka rasaidiana rahadisi, mwema ha ikao ndo raka pvadzima. Na ne mashirikiano ikao ndo yakanayo ne ntsi inu, na no mdji unu, na lele bavu linu. Katsiza hamba fungwa Youssouf Said. Youssouf Said yaka uka harumwa marengwe piya, ra ya dini, ra ya dunia, ra ya msomo, ra ya ilmu, haina mahala piya yaka ukaya. Na yaka mndru ikao haka udjushiliya miamala ikao de ya lazimu ikaye, na de ya ushinda ya rekebishe ze ndrongoo ikao ndizo zilo pvontsi dju, na ne zilo harumwa emiyo ya wanadamu. Izo ikao ngamdjo hamba ndo ukaya tsika karibu naye haku bata juzi, ngasina ntsu ntsanu, rionana olopitali hakantsi pvo heli dju, mi naka mwangu, naka nalemewa yaka mbenu fwa ukaya hatsubutia, ya ukaya kariyo ndo alale ba, mwana wa mangu demu. Sha yeye yaka udja rengwa hakana ze nvu zahe haka heli dju, haneleza izo, sha izo Mngu yandzao ndizo kufanya. Haizo, he sura ya iyo ne swauti ne swafi, na uhakikifu he mndru oyi. Ridjinika maana ya uka leo ridje ho mdjini ha. Ridjo pvahanu yazaliwa, no pvahanu yalelesheha, no pvahanu yasoma, ilimu ikao ndo yaihundra. Sontsi piya rielewe ukaya bavu mwa wandru, mndru shinde hadjuwa, na mwanadamu, de udjidjuwo, hadjuwa wandru, hadjodjulwa. Youssouf Said ye mndru udjidjuwo. Youssouf Said yaka mndru ikao haka udjuwa wandru. Apvo ngowe dunia ikao ilo pvanu yontsi piya, hadjulihana kaye mndru ikao ye mnadhwifu. Mndru ikao hakana ye akili yahahe. Mndru ikao hakadjifanya ila martaba yahe, na yona damu piya kadjakana kiasi ya hwenda harimwa le bavu. Tsishiya mndru siku harambia ukaya yala kudjendeswa dje. Sha pvala katsudjendesa, pvala Mngu ngumwendesao ka ye hifadhwi yahe de dini, ye hifadhwi yahe de ilimu ikao ndo yalo nayo. Katsudjonesa mndru mduhazi, katsudjonesa mndru mtukufu, katsudjonesa kaye mndru ipolero, nda ukaya hani ndrongoo utsudjofanya. Kaudjifanya he namna ikao Mwenyezi Mungu yamkusudia. Leo harilawa, sontsi piya, ye baina hatru naye, kapvatsi shirika, sha ngasina ukaya, we mwananyasi ikao hahundri harumwa dunia inu, rika pvadzima, he dunia yontsi piya, leo ngari ndo ramdzihe, na ezambwa ndo ndo ndo, na alhatwibu kaya, ule ka ndo adzihwa, sha de ze alama zahe ndiziko urengwa. Eza hatru ndizo ridjo hamba pvanu, zirengwa. Sha izo yandziha, nizo yafanya zontsi piya, izo katsutabisha mndru, sha ndo wanadamu wao ndo wadjo shinda wamkalifishe ukaya, Mwenyezi Mungu yambehe mbepvoni, ha ukaya izo ndizo yatuma, ndizo yatukulia, ndizo yandza, yakahandza zontsi piya. Haizo sontsi piya sirilo pvanu he matso, sirilo pvanu he damu, sirilo pvanu ha uka Mwenyezi Mungu harihifadhwi uka ngasina muo, na rikubali ka mwanadamu yesi hindru. Mwanadamu shinu hindru ikao ngashindao, ngaripvia zao, ngarendo mbio, ngaroma hii. No waritrendeya, no warisaidiao, no wariuwao, no warivurao, no wariwavurao, Mwenyezi Mungu hari Arinike ndzia, ikao ngedjo kana muradi kambware. Sontsi pia rika pvanu, ngasi pvanu, nasi karina urantsi uredjei pvanu, hasibabu nde mwananyasi ikao nde yarilawa, sha tsena hakana wananyasi ikao ngwao ndjidju pvanu, ngwao harumwa le bavu linu, si uka sina sinao, kapvatsi tabu. Kadjarenga ndzia indrwadji, hatsurenga ndzia nyitukufu yahe Mbude, ne Ntsaweni, na ne ntsi inu, hena mna ikudjele. Marahaba. Oh, ha, suala. La disparition de votre frère. Ben, pour qualifier cette disparition, c'est un homme illustre. Youssouf Saïd était un homme permanent de bonhomie, de joie, de responsabilité. Il a toujours été à l'œuvre et à la mise à pied de toute la politique du pays. À chaque fois qu'on le voit, à chaque fois qu'on le voyait, il était toujours permanent avec des documents, avec des apports culturels, avec des apports d'enseignement, avec des conseils, jusqu'à ce que toutes les partis issus du monde politique comorien, il était toujours à l'épreuve pour essayer d'apporter sa modeste contribution. Et donc, c'est une perte, une grande perte pour le pays. Et pour nous, nous considérons qu'il faudra mettre des années et peut-être des siècles pour pouvoir trouver une personne de ce gabarit. En réalité, nous avons perdu quelqu'un qui était un ami, un voisin, un homme qui était permanent dans la culture et dans le savoir-faire. Merci. Mwandzishi jimla, samahani, ngaudjo kana makati ya mwiso yanu, hawa ibadili, haukana wandru wataalamu, wandru wendza akili, wandru wendza biswara, wahe ntsi inu ngwaendao zao. Risala hindri kaudjo ipveha woliho nde. Risala tsebe pvanu, kaya wadjo kana mndru wadjo uri hukumu. Sisi yani mndru ngufanya izo andzao, hau ngufanya izo ambayo kangudjuo, izo tatera ikana usele, zontsi pia, zo upvira. Sha wanadamu ikao ndo walo mabavuni. Wadjo uridunga wakane, wake hai, emakati yadjao. Ndo wadjo uramba uka rika wema, hau rika wayi. Sha pvanu apvasa ni mndru ngutsorenga le swala yandza pve mwananya. Sha izo zontsi pia, kadja tsatsalia Mungu. Haini mndru ngudjo kana haki hahe. Apvo ngwe siradja pvanu leo, katsutubi, utubia ukaya, wala ngwafanya leo katsufanya. Sisi zo ramba ndo kaya ridhukuru wa pvala ne hatwibu yamba kaya. Ya alama ya mwanadamu nde sa ende zao kaburini. Kapvatsi mndru djo mdunga so ndeze alama za. Apvo ngwe sontsi pia ngatsungo dunga ndzia inu. Wandru pia wafanya le dauzo ilo. Kapvatsi, ntsuelewa kale we dunia kweli duka ntsi nde singania. Enge mndru akaudjo suka djo kaufa, mbese ka ridjo uwa wandru pia ndo mndru yashinde, yakane milliard, yadjo uhulo usiku yasudjo hufa. Sha leo, reka ngawe nayo, reka kutsinayo, reka ngawe na nvu, reka kutsina nvu, ngodjo waswili pvanu ikao ususaidi waswili leo, na nde si sontsi pia. Kazi yabo marahaba. Shukran. Ewa, wewe. Msongo samba pvi namna mwaenshi, harumwa siasa. Wewe ndo urinike mbapvi ya tarehi ya mbapvi titi, tangu tushinda u. Tsandza ridjuwe holiho nde namna mdjehisioni wananya wa Yusuf, docteur, nanu kaya uronese mbapvi namna pvweka ndo mwaenshi. Za kweli kwena bese mi nafasi washa bese itawa. Itawa hauka ritsanganya sina Docteur Yusuf. Docteur Yusuf kotsirenge ilimu indji dami naye. Wandru hunu, hena mna kaondo mkondrenga muda nga kamile porte-parole wahe opposition, wahe Front. Sha en réalité aka porte-parole nda Yusuf Said. Mziono nkado zindji. Sha ba nyanga sintsa weni humala ni kaondo yazaliwa. Na miruhusu ntsoba mna tarehi mtiti na mwenshi. 2008, eka ntsudjitrompe. Ndo wakati nandiso tsanganya mbapvi dami na Docteur Yusuf Said. Wantsaweni nafikiri ka ngwao pvanu ngwao wendji ngwadjo zitemwanya. Ngapvo ilapitali ya Ntsaweni kaondo ya waha hunu. Hundru bahati katsika directeur lapitali El Maarouf. Tsi négocier dami na lapitali ambao ya Momirai. Lapitali wekau, wakaufanya lapitali ya nyumeni. Basi haniono, hanambia, ketsu ladhimu ike lapitali El Maarouf ba. Ke ladhimu lapitali ya Ntsaweni, riwaha Ntsaweni, wake zindru zende harimwa lapitali ya Ntsaweni. Nafikiri ka ngapvo wandru wa Ntsaweni walo pvanu waziona. Na uka Mngu namrehemu directeur akayi humo Mirai, mana waka Mkomori. Osiku radja pvanu rakadja nela ne zindru izo. Donc, yo œuvre ya Yusuf Said. Tsindjadjo hamba, mana mi tsi Mtsaweni, sha mi Mtsaweni pvangu. Nafikiri ka yo haki yaka uladhimu eka leo lapitali hama ndiyo, ika irevenir ya Docteur Yusuf Said le dzina. Nafikiri kama haitsangia, haitsaha, hata iwaswilia. Iyo evru ndzima tsango ivumbua. Upande wahe siasa, haka mndru wa bwana. Malgré tout son âge, heno wakati kaundo rifanya u déplacement enda mdjini, yo unambia, Burazi, e rendez-vous sanga, ho mdjini hula. Ngaridjo kana rendez-vous saa 9. Yo hamba ka mi ngamroho rangu 8 heures du matin, mana mfanyo tour yahe le bavu ilo linu one wandru hangu wontsi. Na kwa wengele zila barua ni yazamba pvanu. Ukana effectivement zentsu za mwiso zinu yakaya remwa ngamina conversation yangu naifanya nde mi naye mwisizoni kabla hendeni. Kana pvanu waka ulazimu rende hanipara mba tsidjwandza nido pvahanu sha esindzanu nairema yahe, ya hindrini ni nduzua. Yahe covid, yairemwa ambassade ya France. Mana kandza pashiye, ndareme sindzani ho ambassade. Amba isindzani induzua sha ilazimu nidje. Donc, ngamfikiri kaye mongoni mwe, bon, Mwenyezi Mungu akaufanye shahe. En tout cas, ritaliwa ni mndru kwaka ngwa décision ya uka izo yazidunga, hazidungu, hazelewa. Haneleza nsomo ndrongo zindji. Watsina mba tabu itsoka uyontsi. Apvo nge, ngamfikiri kama walazimu wazambe zema zahe. Eka tsi vumba ze œuvre yahe lapitali hena mndru djwenda iho angaliwa. Apvo ngamina twamani zo kangena thawabu ya zihundrao. Yo nde mba ndrongo ndzima ndjo hamba, karitsu wakati hamba siasa, mana je suis complètement perdu. Wakati nazirenga pvo tasi, surtout ke yaka mdjoka kandza pashiye, zintsu zinu pia. Sha hambiwa kaye mndru wa ukantsi pvanu, tsi mndru wa utambisha wandru yambwa hende ho hadja. Donc, Mwenyezi Mungu afanye zahe, apvo ntsina zo hamba. Pouvez-vous nous parler de docteur Youssouf, étant donné... Ben, je crois que mon cher SG, il a tout parlé, les œuvres de docteur Youssouf Saïd. Moi, je ne fais que parler ou me rappeler l'histoire qui m'est arrivée quand j'étais directeur général de l'hôpital de Maroc. Parce que ça, c'est une œuvre sociale qui restera pendant des années. Donc, je suis parti en négociation avec un hôpital qui était en jumelage avec l'hôpital de Maroc. Il y avait pas mal d'équipements hospitaliers que je devrais les amener à l'hôpital de Maroc de Moroni. Il m'a sollicité d'avoir une partie pour le ramener à Saoudi. Donc, je l'ai accepté avec toutes les faveurs. Tous les équipements-là sont là. Donc, avec tout ce qu'il a fait par rapport à l'hôpital, il mérite bien d'avoir son nom. Tout simplement. Hama de heli mdunga wangalizi watukufu wahe Al Comores, randzi nda hunu Tsaweni pvwadzima na Sulemana Ibrahim Ziko. Ngaridao na umnikani mapicha yahe madziho ya mze wahatru, almarhum Docteur Youssouf Said, ikao mdzima mengoni mwa emadhwamana masampanga wahe ntsi yahatru, ha ndzia za msomo, ha ndzia za ustaarabu, bal ha ndzia za siasa. Zendrongoo zinu zontsi pia haka hazishimia, haka ushinda eziwania, haka ushinda ezitsaha. Yapvo nge leo Mwenyezi Mungu amkarimu, Mwenyezi Mungu namrehemu, amlaze ema djema. Sha nge wadjibu wadjau tsena ili tsaha ridjuwe baadhwi za rayi zahe. Le 13 mars. سلام عليكم. Mboni mwene wala? Haya, aux années 73, Said akala lo lycée, akasoma lycée. Sha nkamamba haya hahe ndo lela Moroni. Sha heni wakati wontsi pia ndo ntsawa. Donc, apvo montsi, iyo nge une sawa e valeur ya kahindi ko montsi. Idja aux années 74, wakati wa heze référendum zahe oui na indépendance, basi yele yaka meneur, ani yende yaka mbaliaji wa hele tengwe la Ntsaweni, la hushababi wa Ntsaweni, ili wambe ngandzao indépendance, ari ngandzo uhuru. Mimi ngami shahidi, haukaya rikaza Ali Swalihi barricade, ani djando, harumwa omdji wa Ntsaweni, wakandza hema wende. Ribakia pvwata, pvaka baba hatru ka waka harumwa parti ya Ali Swalihi, wadja intervenir sha, karidjaka ufanya haukaya, narelewa, sha rika urespect, ani rika uhishimu mbaba hatru, karidjaka urambia. Basi, imastaajabu, ya ndaniso yaona, wakati Ali Swalihi yadja renge yezi, basi ende mndru wa handani, yamba ho windo bada hadju. Hauka ende mwandzishi jimla wahe shikao sha twaifa sha Komori. Donc, apvo ngeno sokaya, hakana umakinifu, hakaudjua pvanu yandzo waswili, ndaino mdji waha, au ndaine ni waha. Basi wakati radja ta yadja, yaka harumwa yezi, amwandzo nsubuti na pvokaya, mana Ntsaweni watsuka walala, hamba, ndapvo yakaya haka harumwa yezi. Izo namba zontsi pia ngami shahidi haukaya, ngapvo wakati e comité wa Tandru Isimani, basi sisi wanazioni, renda rarenga mlingo rasisa wandrwadza, wanashe watru wao wahe. Basi, enkamamba yaka ulazimu ifanyishihe. Oh, Ahmed Abdallah, yaka dhwana hele, wahe comité na, wahe mwasi, hadja. Ba wakati akahudja, hakotsatsa Yusuf Saidi, na kidjedjo mkinisha yambire ntsongweni. Hauka i commando, sha kwadjaka dhwamana wa siasa, sha hauka madhwamana wa siba kufuru wa ufanya hivi. Basi hawadungu. Ridja rifanye mahadisi ya wende sina wa hata, basi Ahmed Mohamed ombo kaishiya, pvanu dja kudja Ntsaweni ndjendje ni ndo wafanye mahadisi. Tsika udjo ndjendje na ndegele ndzangu. Bahi mrehemu mdru ambo ka kaba tofauti kwezi. Wanu wandru ra kantsi wanda sina o, wanu washangirizi wahe e comité. Apvo nge pvanu ngapvo mbambandano wa fikira. Donc, apvo ndo mbapvi hanu renda tara ka waswili ukaya, ngarirengwao, ripvehwa commando, commission, comité d'information, yaka u sagesse. Uko entswararu, na wale kafala Bushini la haji. Donc, apvo saribiri apvo, halafu idja, wakati kawa ndo waniswenda ye onesa ukaya, pvanu nge biduri kena mna kadha, kadha, kadha. Rikana mwananyasi hunu, ikao ha bahati mbi, hafariki, kabula. Uwo imana enda tadja ingénieur agronome. Ambeha harumwa atelier, aka formation, aka Mwali. Apvo tsiredje 77. Basi ndi hata haroneso ka pvanu, eza hangu apvaha, sisanga mi mbapvi na kantsi. Sha nge bidi wandunga, wahundre mbapvi hanu pvahamiya. Hauka mndru yakantsi na hwamiya tsi sawa. Etarehi iyo yontsi pia udjwandza upveshe wa Ntsaweni, leo inu, risala hindri ni ulio ndo mfano wa Docteur Yusuf Said. Tsidjwandza nambe ukaya, eka lelo pvanu pvadja na pvambwa. Ukaya rika wane mbwana, yahe lopitali ya Ntsaweni. Ikao apvasa inu ngarizambao na kabula ukaya apvaha ngasi tayari, apvaha ndo rambe inu yahahe. Sha kwa wakati yakana mo, kadjadjo djwa rambe na inu ya Yusuf Said. Dje lopitali El Maarouf, dje stade ya Mitsamihuli. Donc, apvo nge pvanu lelo e kazi ndzidja. Ye lelo pvanu pva lazimu, pvambwa. Karitsudjuwa eka ngapvo wasaya wadjo kaudja wambe zahao, sha zindza dja apvaha, o wakati ngwaruhusu maudu, rikaze le pano la hôpital Yusuf Said. Wono, apvo nge e kazi ndza heze parti zidja, iyo ngaromba o Mungu, eni pvanu pvo ikao ndo ridjo wono ukaya, e mwanadamu woyi, harambiya, sha kena utsongeza, ike maudu karahanyisa fikira. Tsi ndrongoo za parti. Non, non, non. Nde maendeleo ya mdji. Nde maendeleo ya mdji ukaya, ngapvo fikira ikao, yo udjuwa utemegeya, ha maendeleo ya mdji wandru waitwali, na fikira ikao, yo wandru hura ho djamani yo tengweni. Basi yeye kadjaparo ono kaya, e fikira inu yo ngiyo mbi. Ukaya huitwaliya raye, haoneso wahahe, waoneso kaya, ngaridjo haswili. Donc, apvo nge, mikataba, maharisi ya mwiso ya kazi na bia Ntsaweni, apvaha, ritsidjeri djamba ka, pvala rikana mbarongo. Pvala rikana mndru fulani. Ba nge, eza kweli zo urambulwa eka wakati udja, sha tsi ndapvasa, zo sa zipviri, ngarombo Mungu riparise, zina nyindwadji, ya humhishimu, akawa ni mndru ya hafedjo hishimulwa, na zaidi, na zaidi harumwa eka mwa. Voilà, merci beaucoup. Pardon, mtsanda ndrongo mba uhusu chef. Interview zikomo. Ewa, interview zikomo. Na udjo nilaguwe. Rongowa, rongowa, rongowa. Rongowa. Wene kwa rongowa mba zikomo. Ha? Rongowa, rongowa. Baki mwa ndrune. Oh. Wa Mwali karadja, be wa Mwali ridja. Mana kapvatsi pawa, ngo problème ya avion. Be ya mwambiye mze ino mze wa siasa wa libwavu, haku, ikarafanya hazi maha mengi. Harumwa izi siasa zinu pia. Hata même président Azali ngedjuwa. Nde mze watru. Omi kati naka taxi nakiya. Amba mze ngena problème. Hata tsatsa haniri mwana ulilo. Tsirenge taxi djipara hunu wala tsadjuwa. Tsadjidjuwa mana nadja. Nkodja confirmer. I Mwali ngi harumwa shilio. Ne Komori ngi harumwa shilio. Na i wa Comorien, ma Comorien pia. Wastaarabu ngwa harumwa shilio, mana on a perdu un homme ikamba ne mustaarabu, akopvendza wandru, akopvendza ndinho, i zindrini pia. Bo juzi rika mwedja ya 5 jours. Tsimpara rifanya ndrini, tsidjasipara ndrini, tsidjipara pvale hunu hapvi? Tsaweni. Tsaweni. Donc, ngamwambioni, ile ngendo mbepvoni. Ne Mwali ngi harumwa mswiba. Ntsomwambia président leo, be sha tsi shi mwandzani wahe, au nga mwandzani wahe nikakubali, a décréter deuil ya 24 heures uhusu Yusuf. Welewane, yaani no, mengoni mwa i wandru wastaarabu, wakotsa wadja wahedze ntsi ino, be raha kashinda wa, kapare batu wasili, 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 kawasili, kawasili, be amba yo no ngomwedja hali dzina la ziko wa Shimwali. Ikamba nafanya hazi na waye na Yusuf Said. Nimdjuwao. Nimdjuwa na Dhwafiri Bunu, nimdjuwa na iwandru pia ngamwambioni. Ha mhono mwedja amba nous avons perdu un élément. Eke wa Ntsaweni na mkena mswiba. Amenu hambiaoni. Wassalamu alaikum. Wamzu! Wangalizi watukufu wahe Al Comores, hama nde ni mridunga orandzi nda hunu Ntsaweni. Ngaridao na mwonesani masikitifu yarema yentsi yarema. Njasa. Alhamdulillah. Bo, Eli, amwendo hunu, ha? Unafa. Wakati unu ngaridjihundrao odahoni, famille ya almarhum. Wakati unu hama ndeheli mwonao, ngaridjihundrao hunu ha almarhumu ha nduzahe, hunu Tsaweni. Na wakati unu ngaridjoka pvwadzima ni mwanahe Maliza Said Swalihi, maître. Ili yaronese ha mukhtasar. Namna heri kidisini mwanahe bala basi. Ha? Parce que arrête, ouais, yako fanya hazi. Ewa. Combien il y a pas centenaire ? Ni madocteur, mafundi, na mribe dakika shangara. Sincères condoléances à notre ville, Tsaweni et la région de Mbole. Et ce que quelqu'un a dit tout à l'heure, le docteur Youssouf Saïd de Tsaweni est décédé. Quelqu'un à côté lui a répondu, non, le docteur Youssouf Saïd Mkomori est décédé. Papa était un patriote. Papa était un homme qui aimait son pays. Et papa est parti en paix, Inch'Allah. Et sincères condoléances à tous ses compagnons de lutte qui ont été présents. Yapvo, hama ndeheli mridungao, ngaridjihundrao hunu. Ça va, ya. Ndeheli mwonao linu ndele buku ola haina mndru ikao ngudjo yandzihe ya uonese ula mkayo na ula mlingano. Misri au Sham? Ah, please. Si, Cheikh. René, tafadhali. Karibu, tafadhali. Katika rongo ambayo wamekuja kama katika huo. Na wao ndio wakati wa ukaa. Kazi hali, kuzungumza. Enda, basi, enda, ba. Mndru mwendza mashaka mendji wewe. Monsieur le maire, holiho ndo mfarikiana ne dunia wa almarhum Youssouf Said Swalihi, mdzima mengoni mwa wataalamu ha daraja ya msomo, ha daraja ya siasa, bal ha daraja ya ustaarabu. Eba udjo onesa makalima hindri djuma omlao wa mdzima hama ndo ya roho usiku wa leo. Handani ngodjo nikesho baha ni bahati inu, nipvehe wo mhono wa tanga, hosoni mwa Wakomori jimla, hosoni mwe bavu ya Hembude, mdjini Tsaweni, nane famille ya Docteur Youssouf Said. Docteur Youssouf Said ikao, omdji yazalwa, e famille ya mzaya wahundre bahati uka wazaa mwana. E mwana uwo kadjaka bani ho hawo, ko yadjwamba bani he bavu, sha haka bani he dunia. Ukaya, walillahi alhamdu, wazaya mwana yaka mstaarabu mna shitengweni. Hafanya misomo ya juu yahe hama ndo wandru wadji, mingoni mwe ma mutaalamu wa économie, wahuu, waka harumwa e dunia. Sha baada pvo yafanya hazi pvondze, harudi hatsumbua yadje yarumishihe ntsi yahe. Docteur Youssouf Said ngaridjuwa ndo kaya harumishiha, harumwa yezi ya Mze Abdou Soulé Elbak. Hadja haka waziri wahe mali harumwa ye ezi ya mheshimiwa Mohamed Abdulwahab Abdallah, kabla ya udja vice-président wa Assemblée nationale. Apvaha Mngu haka humtamani, mdzima miongoni mwe ma professeur, chercheur wahe université yahatru ya Komori. Apvaha mdjo subuti nambe ukaya, ye Komori ivundzishiwa. Na mamdjo renge shabaha nambe inu sini. Parce que izo Usilamu urambia ukaya, miongoni mwe dalili yaho ye dunia ya mwiso, ye ardhwi ngedjo uvunguza. Walimu wa tafsiri Qur'ani wakahweleza ili ye ardhwi idjo ka uvunguza, yintsi ardhwi ya ardhwi, sha wandru wanadamu, wandru walimu, walimu ngwadjo wandisa uvunguza. Apvenge kapvatsi ndrongoo zindji za hwamba ukaya, Mnyezi Mungu harenge shumbe shahe, uye hadja ka utsungua. Bien sûr, ka harenge, uye hakandza mrenge, ye karuzisa, apvenge sisi handani, ndo humombeya Mnyezi Mungu, Mungu adjaanlie ke ze nvu yazira, no mdjitoleo yadjitolea, harumwa entsi yahe, zimlalie mhono mwema, Mungu adjaanlie Mnyezi Mungu yamlaze pvema, yamsamihi ye makosa yahe, Mungu adjaanlie ke harantsi famille tsena ikao ngedjo umweshelea, sha wadjau Mungu adjaanlie ke wabaki ribaki, Mungu adjaanlie inu tsena ike msomo, ha ukaya, eka rendo andza rangalie, Docteur Youssouf Said, hama ndeli ridjuwa ukaya kadjalala wakati windji, sha ze dispositifs za udjuwa ya rohe, zirengwa pia za udjuwa rohe, sha Mnyezi Mungu hamba tsi djau. Yapvo ndo hangala sontsi pia, uka sontsi pia hayina mndru nge mdjeni, kapvatsi udjuo leo, kapvatsi udjuo maudu, apvenge ambe se, miongoni mwe ze leçons riko utiri harumwa ze affaires zinu, ndo uvunguza mbapvi ye kibri, uvunguza mbapvi ujabari, ndo ustehilana, ndo ufikiri iho rendao, na hweshelea iho ralaya. Haizo, encore une fois, mdjo djilia e Komori harumwa mswiba, ndjilio mdji wa Ntsaweni harumwa mswiba, ndjilie wana wahe hususwa, mwana wahe, mwandzani wahe, Maître Maliza, nimdjilie ho Tangani, hauka unu mswiba mhuu warihundra, nimwombe Mnyezi Mungu ike hawe hantsi wana wao na umuri mle na maesha mema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Madheli ikao ngamdunga orandzi nda hunu Ntsaweni, ili udunga ngayo hangayo, wandru ikao ngwaonesao, ani dima zahidi, holiho ndo mwendo mwema wa Docteur Youssouf Said, makamu raisi wa zamani, sha wadjau. Almuradi ngasi ho pare ngarendao shere msidjo shangaya. Eka itsoka kamtsiona ze image, na kanga mziona. Ngasi ho mdjini Ntsaweni. Ili udunga. Na ushia mbapvi ze rai zaho wa Komori, holiho wo mlao wa almarhum al-docteur, makamu raisi mzamani wahe le jumba la mawakala, mdzima miongoni mwa masampanga wa siasa, mdzima miongoni mwa wastaarabu wa siasa, mdzima miongoni mwa wandru wa akiba, ingamba iko. Wandru wa akiba, ingamba économie, wahe yentsi, ulemengu. Kao hende na upvadingo ye dunia usiku wa leo yahowa. Mwenyezi Mungu ngamrehemu, yamlaze pvwa ndjema. Ama wandru ikao wakaudunga ye hutuba, au rambe ye mbeho mhono wa tanga wahe mwana hahe Maliza Said Swalihi, ikao ye mawasiliano pvahanu rakaya kayadjaka mema hakuu ya kupeha, sha ngamdjo yadunga ho jimlifu ha ndzia zahe Al Komoria. Wakati Wangalizi watukufu wahe Al Komoria, ikao udunga ye madzino ya almarhum al-Docteur Youssouf Said, ikao udjulwa he dzina la Baba Maliza, we mtaalamu ha daraja za akiba, inu rambao économie, sha wadjau we docteur ha daraja ya msomo wa juu, harumwa ye Komori, harumwa ye dunia, bali harumwa entsi ya ikao akausomesa harumwa université ya Komori na université mbali na mbali. Leo Mwenyezi Mungu hamtamani, hamtaka. Mwenyezi Mungu namrehemu, yamlaze wadjema, yamwongere ndzila ho mtsaweni, rele namnikani mbapvi eze rai zaho wandru ikao wakaudjihundra hunu. Haweleza eze fikra no mwenshi no mkayo ndro, na haina mndru hatowa ushahidi mwema. Mwenyezi Mungu namrehemu, yamlaze wadjema. Yapvo ngeri mwambe nikana uliho ye makalima mashashi ikao ye mwana wahe Maliza, abe nayo yatekeleza harumwa embawa ya Al Komoria ikao ye connexion kayidjaka ndjema ndro, sha ngaridjo enda namnikaniyo ho jimlifu wayo ikao yakaya washiha harumwa uwenesa haubeha omhono wa tanga, sha wadjau hauombeya dua na ushukuria djumwa wa Komori wontsi hule na karibu, holiho nde namna ikao wakaudungana dawo na mze wahe, sha wadjau holiho nde namna ikao washindi warenge funvu haudja wamombe dua Mwenyezi Mungu yamlaze wema, yamrehemu, yamwentsi ze nyumba ndjema za dunia. Yapvo irandzi nda hunu mtsaweni mka pvwadzima na Sulemana Ibrahim Ziko, ha ndzia zahe Al Komoria, ili udunga ngayo ha ngayo djumwa ye madziho ya almarhum Docteur Makamu Rais Youssouf Said Swalihi. Hata mpaka na pvanu eze djamaa pia salama ngarimbushiliao ni mbitse wakati mwema wa kheri, masterehi mema hanyu pvahanu fadhili. Naombe Mwenyezi Mungu Jalla wa Azza, ike selu na Mwenyezi Mungu yarihintsi namo, insha Allah. Wala wana banete, wala wana banete mapesa, nenzangu, alafu kapila kai, ntengo wa dulu sawa. Alafu, yani kwa, mana matsuo. Na hautriya taaliki kabisa ye barnamaji yakaundji harumwa ukade wahe madziho ya Youssouf Said Swalihi, mwisho kana haini tarehi ngedjo hambwa inde mana ikao wantsaweni nele bavu ngomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Azza, elapitali ibaliye le dzina la almarhum Docteur Youssouf Said Swalihi. Hata mpaka dawani ze djamaa pia, salamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.